Kapit mo. Ito mo. Kapit nyo. Lapu-lapu, pula. Lapu-lapu, pula. Lapu-lapu, Yume pa. pula. Ihapit. Hinalo ko lang mo. Lapu-lapu, pula. Mula sana. Diyan mo dito. Diyan, manap yun. Bilisan eh. Yume pa. Hindi pa pagaton eh. Sabi nyo. Tulong. May kasi ka. Okay. Lapu-lapu, pula. Sabi nyo. Yan. Nanalinip yun. Lapu-lapu ka na. Ano ba? Lapu-lapu yan eh. Lapu-lapu. Yan lapu-lapu. Ay, pumasok. Lalabas yan. Ayun, nakakuha Okay. yan. Yan, talakitok. Doon, Meg. Meg, doon sa kabila, Meg. Talakitok. O, dito, Meg. Dali, pasok mo. Bali. Dali, ano mo kasi? Salok, hindi ganyan. Salukin mo. Ayun na. Huli na. Huli na siya. Ayan o. Ikagamon sa bata. Oh. Laki. Yan mo, ikot mo yung tali. Laki. Eh, yan ang ikot. Laki Ayan, guys. ah. Laki. Ayan. Laki guys. Diba? Ang laki. Yan guys, talakitok. Laki yung. Bakit tayo mga huli? Yeah. Ay, kinain pa lang talaga. Hindi makakawala. Hindi nakakawala. Oo. Lunok yung ano. Yan guys, talakitok. Guys, tera. Guys, tera. Paano ko? Tingnan. Ano? Paano ko? Yung masarap, talaga itong nanap, latang mulo. Yes. Kaya sa malaki, kaya. Pagka ganun, Meg, salok, hindi taob. Salukin mo. Asalo yung ganun eh. Pulumin mo eh. Ayak mo na. O, tikilo. Na. Ano? Asang yung ituran. Pero sumaragulita minuna kaniyan. Danay may palalo ko. Di mo eh. Tunek na kong ulan, nakanangala ko. Ikagamon sa bato. Ayan guys, Tree Valley. Laki guys, oh.
Yun. Putang ina, walo. Ayan guys. Nickel fish. Ay, nickel fish. Guys, walo. Ay. Guys, oh, walo. Ayan, walo. Oh. Ha? Oh. Ayan, isa. Nickel fish. Ha? Leo?